Hala kubobela sis Benjamin. Ewe sisi, unyanisile sisi. Funeka sizamike usisi ngolento. Uzawundazi namhlanje abanobani. Hayi ngathi akandazi. Makazi. And then Ngicela kule homework makazi man. uqalile kuya esikoleni lo. Sefuna na homeworks. Uqale nini how njani? Hayi kaloku sisi ndithetha naye man sisi nathi mama kabuyele esikolweni yabona. Okay, as improve sisi, okay, abe better afunde. Yabona azoziqhenya nami uzoziqhenya ngisithe makabuyele esikolweni. Azoba right abe ne future eqhakameleyo sisi. Undinqamisile. Sap homework. Sap. Ndimqhele ngiloko loku ethi uzofumana results ekubeni mandingaya kufike nje ka grade 12. Le nto le bicycle le. Ngoba ngaba nje bonike liphepha uthi bandithini? Uthi balithini ngimitya. Kanqala kaloku le question umuncu kuyo ngapha. Ngiphe le question umuncu kuyo. Udom kuyo. Makazi mbuzo 3 makazi. Mbuzo 3. Khona mbuzo 3 olawo. Uthini? Nika injongo. Imbongi kutheni imbongi isebenzise elalwimi kumqolo wesiqhelo. Kaloku paranation apha uchaza inansi injongo. Kutheni imbongi isebenzise elalwimi. Into injongo why utheni nika injongo? Injongo. Ndonjongo makazi kana. Like Yesu. Yabani? Kanti njebe usiza apha. Njebe usiza apha nalekini nantsika nale homework kanti uyi 5 cent. Awazinto. Hey. Hayi mntakabawo. Kanti paranation uzayekini noma umuntu. Uzawuyeka nini ubadom? Ndile nifunda ipha esikolweni. Wenza ntoni? Wenza ipha esikolweni. Ufunda ibawushwa njani intsango? Okanye ufunda ba hayi ukutya kuphekwa kusikhaftini se-ice because nizile ukutya nentsango phekwa sesikolo. Uzayeka nini ubadom mntanam ingqondo ikimi straight. Iya kuba goso. Izawuyeka nini ingqondo? Because udom umuncu tena ingqondo yakho isiyako sibeleko sikamamakho. Ayintoni? Ayintoni ngxaki? Kanxolele. Hayi man sisi man. Into sisihle nje mqhaphaza umntana. Kaloku sisoparanation ufuna utshintsha bele ni right. Ufuna utshintsha uzama utshintsha wena awuniki chance. Uzotshintsha njani mntana ongamniki chance ungumkhazi kanenza? Thini Jesus sisi? Ufuna utshintsha mntana bebhethe sisi. Hayi kavala umlomo ke wena Dr. Phil. Vala umlomo Dr. Phil uzenza bhetere apha. Shi, unokukhulula umnqwa sibona impandla yakho ba itheni na? Ungqale retex mina. Yabona ke wena sisi awufuni uyiva inyani sisi wena. Awufuni ixelele inyani wena sisi man yo. Hayi Benjamin yabona ke wena awufuni uyiva inyani yokuba umbinji apha endlini apha kwam umbinji apha kwam awufuni kupha malokutya rubbish endini. Shi, ushamnqaza kati aromat. And then wena utoka yazi injongo. Wasika walokha. Hey. Wasika muma thumna yazi injongo. Ayinqani. Hayi sophela mina right enhloko. I5 rand gcwele intsango phela nepilisi. Nation. Yeka izinto uzichayayo. Makazi mani. Ubusunotsho makazi uba ufuna umncedise ku homework. Into ezinto zebhlungu zithetha abakuma makazi. Zibhlungu ezinto zithetha abakuma makazi. Uthetha kanjalo? Into zibhlungu uzalanda zibhlungu wena. Ekubeba undiqoba rubbish ndini yomntana. Hey, swamba. Paranation. Malume la wena. Wasale weyi man. Uncedisa mtshana mfanisa kuncedisa ndiyeza ngoku. Wenza sasikhosa no. Intoni yona ninjongo. Hayi man sisiruka lendenza emntini sisi. Iruka lendenza. Ndirongo njani? Ndirongo njani? Wena Benjamin, ndirongo njani? Hayi man sisi man
mntana uzama utshintsha wena uyangibhlokha. Khawumehle mntana sisi, khawumehle ufuna utshintsha umntana bebheda. Oh please sisi wami, yini na?